Sajeroning pamargin karya pujawali sané nyejer salami 11 rahina, pengurus miwah warga pasemetonan Maha Gotra Pasek Sanak Sapta Resi Kabupatén Jembrana, rahina nuni ngamargiang bakti panganyar piodalan ring Pura Penataran Agung Catur Parahyangan Ratu Pasek ring Punduk Dawa, Klungkung. Bakti panganyar taler karauhin Ketua MGPSSR Provinsi Bali, Wisnu Bawa Temaja, kasarengin penasehat MGPSSR Jembrana, I Putu Arta. Manut Ketua MGPSSR Provinsi Bali, Wisnu Bawa Temaja, sajeroning dudonan pujawali puniki, kamargiang bakti panganyar saking suang-suang kabupaten kota sané wénten ring Provinsi Bali, saha galah inuni katur ring warga Pasek Kabupaten Jembrana, kasarengin antuk warga Pasek Kabupaten Tabanan. Mapaiketan ring panglimbak saha pamidabdab ring Pura Penataran Agung Catur Parahyangan Ratu Pasek ring Punduk Dawa, kantos mangkin sampun 90% palinggih irika puput, antuk prabéaipun mawit saking urunan wiadin punia pasemetonan Pasek saking suang-suang kabupaten. Majeng pidabdab pawangunan irika wau prasida puput 40%, saha kantun akéh sané kantun kapidabdabin. Sajeroning nyaga krajegan, semeton Pasek majanten kabuatang makudang-kudang parikrama, mawinan pasemetonan sayan rumaket. Pasemetonan Pasek Kabupaten Jembrana siosan ngaturang bakti panganyar taler nyukserahang balé peselang antuk simbolis sané kasukserahang langsung olih penasehat MGPSSR Kabupaten Jembrana, katrima Ketua MGPSSR Provinsi Bali. Masih banyak yang belum kita selesaikan, senderan, tembok penyengker, wantilan, jalan, dan penggadangan paving di areal pura. Untuk keajegan semeton Pasek ada tiga. Yang pertama, bakti ring kawitan, yang kedua, éling ring bisama, yang ketiga, guyub masemeton. Tiga hal ini harus kita pegang betul dan tidak boleh kita saling, apa, berselisih paham. Baik kita berdebat boleh, tetapi keluar kita itu adalah satu keluarga besar Pasek dan ini raket. Penasehat MGPSSR Kabupaten Jembrana Putu Arta ngaturang suksmaning manah ring pangrauhnyané pedek tangkil ring Pura Penataran Agung Catur Parahyangan Ratu Pasek pinaka warga Pasek saha sida ngangganin nyukserahang punia saking semeton Pasek Kabupaten Jembrana marupa balé peselang. Di hal ini yang diberikan kehormatan titiang. Nah, untuk itulah titiang aturang suksma. Sareng wargan titiang, nyaman titiang, semeton titiang, seluruh Pasek ring Jembrana sampun ikut membantu urunan gitu. Sampai bisa memberikan bantuan seperti nika. Nah, itu yang tiang sampaikan pada pagi hari ini, titiang nangkil sareng semeton titiang sareng sami sekaligus serah terima, gitu. Serah terima balé peselang nika. Ring tanggal 16 Juni jagi kamargiang upacara panyineban. Majeng warga Pasek sané durung polih pedek tangkil, mangda sida nyelagang galahipun ngaturang bakti ring Pura Penataran Agung Catur Parahyangan Ratu Pasek ring Punduk Dawa. Alit Setiawan, Bali TV.